Tulongotte. O bondhugon, ami agode Mondoli noi, showroom-ot ecche, ami shopping gora, tumi. So guys, tumi nichchoi dekko, ami Jaloni do aro V-Mart showroom-ot ar M Bazar showroom-ot jeyei. Jeinei ami shopping gocchi oi. Te guys, tumi ama shopping gocchi video nichchoi dekko. Te ami hi shopping gocchi, ami ekki Jaloni tomare debar chesta guribong, tumi se video bo sei theyo ami hi shopping gocchi. Te guys, ecche mui prothom tomare degem, te tumi dego, iyen olode dud sauni. Te tumi ei dud sauni dego, price-an. Te iyen olode ei tumi so, 79 price-an, 79 tenga. Te iyen olode ami dud tud hele ami dud tud hei, dud tud hele ami iyen dud saibatte ami iyen annei. Iyen olode ami annei de V-Mart-ottun. Ami iyen V-Mart-ottun annei. Se sade tumi aro degor, mui tomare degem, iyen ekkan ami, iyen ole bibhinno dhoronor gulo tulo baji hele ami iyen oi ami sahajjo nibong, iyen ami gulo tulo baji hele tuli paribong. Te tumi iyen ekkan degor, ei 125 tenga, iyen ekkan. Te er sade degem, tumi degor, iyen diyen sames ar ekkan ada, iyeni olode tine milinei tumi degor ekkan ei 129 tenga tine milinei. Tine milinei 129 tenga. Te iyeni olode mo sompotti noi, te guys, iyeni olode mo family-tte mui ani dum, iyeni mo family-tte mui ani dum, hub sontusto oye. Te tumi degor guys, ibe olode mui V-Mart-ottun hini annung. Te tumi degor guys, hinine henge lager mele. Te aro pijedi degem tomare. Te moro thona na, mo video bo so judi dol degede oi, ikko obossoi dol degile like guri diba, and comment guriba. Te ibe mui hub mottun posondo ole mui ibe annung uibatte. Te er sade arekko annung tomare degem. Te tumi degor guys, ibe ekko annung mui. Hub sontusto oye guys, ei gunjibi mui anine degor. Hub branded mal, bahut mela branded mal age ibe. Combo sera diya jai. Tumi degor ibe, V-Mart-ottun, ibeyo mui V-Mart-ottun annung, branded mal. Te tumi degor, ibe olode company bo degor tumi, Click company bottun mui ibe annung. And tumi ibe price-an tumi nichchoi dege por, ei tumi tomare ekbar price-an degei sem, 699, ortat 700, 700 tenga di mui ibe hini annung. Ibe hub brand-o mal guys. Te mui ekbar tomare joi se dei, te tumi dol dinei, dol lage ne no lage, judi dol lage de oi, tumi obossoi comment guriba, and jara jara dol lage de oi, tumi judi so, ibe ei sulummo sainei tumi lo pariba goi. Te ei pujani bekkani milinei dibe sulum and ar ei cooking tools ani ninei 1306 tenga ami horoj gocchi, te mui ekbar tomare debar chesta gorim. Te tumi nichchoi tomare degem mui, tumi degor ei ami 1300 ami so tenga horoj gocchi. Te ei 1306 tenga ami horoj gurinei ami ekkan lucky draw peye goi. Te se lucky draw an tara online-odi tara form fill up guri dun. Se lucky draw maddhome siyot hoide bike loye, and fridge loye, scooty loye, ebong tasara aro gom gom jinis lucky draw prize loye. Te ami se ajai ninei ami ei ami voucher-an annei. Te ei lucky draw judi ami pei jei guys, tale ami kotipoti hobar amar sopno roye. Te tumi nichchoi dekko, jaga jaga hintu se lucky draw ninei gari loi tara prochar guri dedon, lakhopoti, lakhopoti hobar. 1250 taka ba 1300 tenga shopping gurinei lucky draw pinei lakhopoti hobar sujog roye. Gari gari tara bibhinno jagat tara gari loi tara prochar guri dedon. Sehetu ami guys, ami sudumatro 1300 tenga ami horoj gurinei, shopping gurinei ami lakhopoti hobaro amar chance roye. Te guys, mui ikke tomare je jinissani degong, siyeni olode ami V-Mart showroom-ottun je jinissani shopping gocchi se jinissani. Te ikke degem mui tomare ami M Bazarot jeinei, M Bazar showroom-ot jeinei ami hon hon jinissani ami shopping gocchi. Te mui first-e tomare degem guys, ekkan hanger, tumi je degor. Te ei hanger-an, bekkan Mui bocche tomare ekbar debar chesta gorim. Ei hengera rate-tan tumi degor 149, 149 tenga ei rate-tan. Te ei loge mui aro tomare debar chesta gorim, guys, tumi degor. Iyen olode ekkan brush, te ei brush-an olode bibhinno dhoronor ami habor sulum jekke dobong sekke bebohar guri te ami brush-an anni, ei brush-an dam olode 50 tenga. Te er sate mui tomare aro debar chesta gorim. Te tumi degor, mui ekko ginji anjong, guys. Ginji. Te ibe olode ini juda company-tun anjong mui ekko. Ei je tumi degor juda company-tun ekko ek set ginji anjong. Te ei ek set gunjibo bekkun tumi degor, ei ek set gunjibo bekkun ole 99, orthat 99 tenga. Te er sate mui aro tomare debar chesta gorim. Er sate mui tomare aro debar chesta gorim, guys. Ei je ekko anjong, branded ekko mui suit hini anjong. Te ei branded suit-to mui tomare obossoi ekbar mui tomare huli debar chesta gorim. Te tumi degor branded suit-to, ei tumi ekbar ini sot dole dale, branded suit-to, iben olode Sparky jean. Ei je mui tomare debar chesta gorim, ei je tumi so, Sparky jean. Te ei Sparky jean-no daman oyede, to I think daman iyot lega nei, jeyegoi. Te ei Sparky jean-no rate-tan olode, iyot age na ekka chesta gorim mui tomare degebar. Te guys, ei rate-tan iyot lega nei, se rate-tan udi jeyegoi. Te ibe rate-tan olode, guys, 1700 tenga. Correctly 1700 tenga, ei 1700 tenga di mui ei Sparky jeans-o mui hini anjong. Te ibe onek potte comfortable obo, onek aram age. Te mui ibe suit gocchong. Te jara jara morot oiyo, tumi jodi dol degode oi, obossoi comment guriba. Ebong hona poccho, hona pinno no pinno, ei jeans-o tumi obossoi comment guriba. Te ibe olode sot tumi 32 size, 32 size-or mui ei jeans pant-o anjong. Te ei jeans pant-o anile mui dekke do onek huji oyong. Te er sade mui, guys, tomare debar chesta gorim. Ei je guys, tumi degor, te iyen olode ama ghorot judi guest ejone oi, se guest-unore ami serve guribatte ami iyeni annei. Te tumi degor, diyen, ei je, iyot ekkan degor tumi, iyot ekkan ek colour, aro er sade iyot ekkan ek colour tumi degor. Te iyen olode tumi nichchoi, guys, tumi degor, ei legan degor, buy one, get one free. Buy one, get one free. Ekkan hinile ekkan free pai. Te iyeni rate-tan mui tomare ekbar debar chesta gorim. Iyeni rate-tan olode, tumi degor iyot 225. 225, 225 tenga, 225 mane dinei diyen pai, ekkan hinile arekkan free pai. Tomare degilung, te ei jinissani ebar mui tomare degem. Er sade mui arekkan jinis anjong, Walmart-ottun. Sade mui arekkan jinis degem, tumi nichchoi degor, ekko bag ekko ami hini annei, tumi nichchoi bag-ko degor. Bag-ko henne lager, ei bag-ko ami hini annei, ei bag-ko daman olode thik 899, 800, 899. Orthat 899 tenga di ami ei bag-ko ami hini annei M Bazarottun. Te ibe olode mui ani donge, mor ekko sonar bab age. Kiko, Kiko nange, tumi jara amare follow goccho, tumi nichchoi dekko Kiko video gun. Te Kiko, te gorone Kiko te mui ei bag-ko ani dung. Ei Kiko te je ei bag-ko ani dung, ei bag-ko jekke Kiko dibo, Kiko onek huji obo. Te tar pore mui tomare ekbar guni dim, hi henne smart lage. Te guys, judi dol lagede oi, bag-ko tumi degor, mui guni dilung. Judi dol lagede oi, obossoi ekku like guri diba. Iyot mui Kiko te mui ibe choose gurinei mui hini ani dung. Te ami M Bazarottun ami total ei jinissani annei, ei bag-ko ar plus se loge ami iyeni bekkani hini annei. Te iyeni bekkani hini aninei, hini annei iyeni, ei jinissani ar ei bag-ko, iyeni bekkani milinei ami 3200 tenga. Te mui obossoi tomare ekbar debar chesta guri. Te tumi degor ei 3200 395 tenga ami total horoj gocchi. Te 3295 tenga ba 3000 tenga horoj gorle M Bazarottun ekkan aro discount pai. Te se discount-an hi mui siyen tomare dibar chesta gori. Te tumi degor guys, ei je ami 3295 tenga, orthat 3000 tenga horoj gurinei ami ekkan jinis discount peye. Te iyen hi jinis discount peye mui hocche tomare ekbar khuli dinar chesta gorim. Te er age mui tomare degem ei jinissano, ettan olode tumi degor 1999 tenga. Te 1999 tenga dinei ei jinissano rate-tan olode 1999 tenga. Te 1999 tenga ami 3000 tenga horoj gurinei ei jinissan peye, ei jinissano rate-tan olode 1999 tenga. 1999 tengattun discount penei ami peyede iyen sudumatro 200 tenga. 200 tenga loi ami 1999 tenga, orthat 2000 tenga jinissan ami 1800 tenga ami gain gurinei 200 tenga loi iyen peye jeyegoi. Te iyen hi dige mui tomare ekbar mui debar chesta gorim. Ei je guys degor, iyen ekkan bedsheet, hub ekkan dol bedsheet. Ei je hub ekkan dol bedsheet, ei 2000 tenga bedsheet-tan, 2000 tenga bedsheet-tan ami 3000 tenga ami shopping gurinei ami 200 tenga loi peye jeyegoi. Te guys, er sade mui aro tomare debar chesta gorim. Ebar chesta gorim guys, pattidi yonge V-Mart showroom-ottun ami hi hi hinei, and ditiyo jiri ami M Bazarottun ami hi hi hinei, te M Bazar, V-Mart charayo ami aro iyan juri ami doganottun ami shopping gocchi, se jinissan hi mui tomare obossoi ekbar debar chesta gorim. Te tumi degor iyot, prothom mui iyan debar chesta gorim, iyan olode Columbus. He? Columbus company-tun mui ekkan jinis hini annyong. Te tumi nichchoi degor guys, eni hi. Te iyen ole guys, jehetu ek sapta pore olode Durga Pujo ejar loi, te Durga Pujo ulokke mui indi sus gurinei ei judani, ei bottani mui hini annyong. Te ei bottani iyot olode mui ekbar degem, ei bottani iyot olode, tumi degor guys, ei rate-tan olode 1799 tenga, orthat 1800 tenga. Te ei 1800 tenga dinei mui ei bojjodani mui hini annyong, tumi degor ei bojjodani mui 1800 tenga dinei hini annyong. Jehetu pujo, pujo karone hono discount no thai, fixed rate thai, hintu fixed rate thana sotteo mui iyeni mui 100 de mui 20 tenga discount dinei mui iyeni hini annyong guys. Te jara jara pujo ulokke joda hinyo ba jara no hino, judi hinibar aja guri thagode oi, tumi judi mo bottani dol degode oi, tumi obossoi hini paribagoi. Iyeni jodo je tomar rate age, settunottun 100 de 20 tenga discount dinei tumi iyeni pei jebagoi. Te guys, mui prai jinissani de puriyong, esarao mo jaloni aro dol dol jinis hini, jaloni hi hini, te ekka ta jinissani personally debar chesta guribo, obossoi video bo ses porjonto sei thago. Te ikke ole unuju dege purelo, ikke ole mui degemme tomare, tumi sei thago. Ei je, iyen ole M Bazarottun. Iye, M Bazarottun shopping-ottun hini annede, ei dago ei showroom-o. Showroom-o disona. Ei sagor, iye, saje na no saje more. Ekka tumi sang. Saje na no saje ekka so tumi. Te ei silummo daman olode, iye, 1150, ei je rejjan, ei je silummo rejjan, so. 1150 tenga. 1150 tenga. Silummo iye. Ibe ole umbrella, dupatta, dress, dress, umbrella. Te tui sibe hitte hinyo? iye bi ole samne pujo age do, samne pujotte iye, M Bazarottun shopping-ottun jeinei iye, switch gocchong guri, ei showroom-ore. De puri mui silummo, silummo do dila, ebar aro degemme tomare, ei ye, ibe yo M Bazarottun, shopping-ottun annede, ibe olode cooking rice pot, ya. Morichan degongor, ei company bo nangan olode hi so tumi, Hawking, Hawking olode sorobo, ei sorobo yo Hawking, Hawking lega age, ei degongor, ei degongor, Hawking rice pot. Ibe loi ole mui ton ranimme, ton ranibar. Te guys, ami ekbar shopping gora jeinei M Bazarottun ami horoj gocchi 1300 tenga, and M Bazarottun ami jeinei horoj gocchi 3500 tenga. Se sate mo jaluni ene bade market-ottun leyegoi ekkan dress, siyot oye 1100, and mui joda leyongoi 1700, total milinei prai 8500 ecche. Se sate aro ekko ami curry cooking pot loye, sibe olode 2000, total milinei prai ami 9500 ba 10,000 tenga ami shopping gocchi. Te ami je jinissani shopping gocchi guys, sini ami shopping gurinei mui plus mo jaluni hub hub huji, ami anondo guri ecchi oi, huji guri ecchi oi. Te jara ama video bo seba, tumi pujotte hi shopping goccho no goro, obossoi comment guriba. Te ecchi ama ei video bo jara seba, jodi gom lagede oi guys, obossoi like guri diba, share guri diba, ebong amar sate tumi keep in touch guri theba. Se sate ecchi video bo sob theke last-ot mui tomare ekkan aro amar ekkan aja ninei jiyen agi ami, se jinissan ole mui video seje tomare debar chesta gurim. Te tumi nichchoi se thago. Te se jinissan olode tumi degor guys, iyot hi lega age? Te tumi degor guys, ei sob theke video seje ami jiyen tomalo sate, tomalo share guribar se, siyen olode tumi degor M Bazarottun ekkan hi lakh thakle lakhopoti, only 499 takai shopping korun. Okay, to video seje ami iyen amar jiyen ajanini age siyen ami tomar sate share gorlong. To judi lakh thai tole ami lakhopoti obo paro amar sopno roye. Te tumi jara jara guys ei video bo ringi seba, obossoi tumi ashirbad guriba jate ei lucky draw-an ami pejei para ar lakhpoti o pari para. Ei video bo jodi watch gurinei guys gom lagede oi, ei video bo obossoi tumi like gotte bhuli no jeba and besi besi guri toma bondhu bandhob ma bono idu tumi share guri diba. Video bo watch gurinei jodi gom lagede oi, ama RWC Vlog channel-ottun request gora or, obossoi tumi ama channel-o keep in touch guri diba. To guys, ecchete amar video bo eddur. Bye bye.